Tanglai lungput leh khangthak hinkhua. Huai a i pu pa hun lai akipan a bangchibang a i lungsim putte uh, i ngaihtuahnate uh, i gamtat dante uh, bangchibang minam i hi ua. Dawi leh kau apan a kivenna dia sakhua neite i na hih ziak un, lau nei i hih ziak un a. Bangchi leh ka suakta dia chih lungtang nei in a, ana kikhosa hi a, diktat lou mi nam in a British ten ana record ua. The Chin Hills chih laibu ana gelhtu pa Newland in a, a genna, hiaite chu amau leh amau leh kikhem tuahtuah mi ahi uh. Huaiziak khat leh khat kimuangmoh tuahtuah mi ahi uh, ana chi. British ten negative record tampi ana nei ua, huaite chu va subscribe vek ni chihna hi tuan kei leh. Hun tamzaw a dikna khat om a tou, mi neihsa va laksak a, khua leh tui la a. I na chin dan sawtpi tak in a nei ahi a. Ei, mi kei lou a tribal concept hi maw, a hat zaw hihna a nei zou lou zaw tia. I ga zaw tia va laksak. Chihna kawmkal a tou. Tua i dinmun, i corruption, connection om zaw chihna dan deuh khong ngai. I chia i houlimna pen uh kha, ei i hoih a, ei i perfect a, chihna hi zaw lou in chin, nou na hoih kei ua, chihna mi kikawk tuamna chih kha, hi zaw lou in chin. Society himhim a kha, global level a leh, pu pa apan a core values ana ki transfer den ahi chu. Kam a ana kidong thil himhim values leh knowledge, traditional knowledge hi tuni tan a i paih theih lou tampi om lai. Tu leh la thil i muhte, i politics uh a buai dan. Hau na ku ma, thudik gen leh sazang kap a val kichi ma. Huai kha i hihna uh toh i gente uh toh kha, nasapi khat hon lui hiai doh.